ya inilah Mas, kita harus kembalikan sebagai masyarakat, kita harus sadar bahwa negara pun sekarang udah sadar, bisnis pun kita harus sadar bahwa memang pondasi kita emas ini harus harus kita kuatkan dan dia harus dilakukan as a system lah. Jadi sistem tingkat kedua, 3, 4 ini kita harus memperbanyak porsi emas dalam tiga tingkat ini Mas Dery. Kalau yang di bawah udah nggak ada lagi yang kita bisa lakukan. Kita memang harus bekerja lebih keras untuk dapat kesejahteraan yang sama dari tahun-tahun sebelumnya. Gitu. Itu beneran, ini bagus banget nih. Teman-teman pelajarin deh, ini saya dapat ilmu daging sekali kalau teman-teman punya nalar yang lebih yang maksudnya tahu tujuan bahwa sebenarnya ini kita perlakukan emas ini seperti apa. Nah, untuk detailnya mungkin nanti kita akan bahas, kita update